E whawhelo i atu, whatalo whatu ilpa ia, malu si o tātou atunu. Whawhelo i atu foi, taitai o tātou malo. Whawhelo i atu foi, i tina ta mama tutua, o lo whaia le whaiva o le taputapua i tono maota malawa. Whawhelo i atu foi, leo whainga luenga pa ia le tua, so se whata whaite ulanga. Se ia o lava i nei whanau. O lea tātou vi atu, i le atua le pese, o Sauniga e leo whai pese. Mai le pese, no Sauniga leo se tatalo.
mātou ta mau le langi, whafteitele lo wanga le lei a Samoa. Wai marutia Samoa I au awanga le lei. Whai ngā malanga se o atunu o mātou iai na masina lona lua. Ai whafteitele wai marutia I mātou I au awanga le lei. So se mea o iai lo atunu o whafteitele. Whaftai au whamnianga o whamniai na I Samoa. Mai o nao se o nai. Mātou whaftai le taulanga tōngi ola na Sauniga lo walo pele. O whamanga lo inai lo atunu ai maiso I mātou. Mātou tatalo I lo wanganga I mwhaiona mafuta ina I mātou. Ai maise se e whamanuia I so mātou atunu. Whamangalo I mātou I o mātou se. I suafa lo walo pele I Yesu Keriso. Amen. Lea maua se mawhauwhaunga whaleanganga. Mai le tusi mo mua Samuelu. Alona mta upo sifulu malima. Alona whai upo sifulu o te fia whaitawina. No o mai ai leo lea fionga Iova ia Samuelu. O whapea mai. O au Salamoi no o tō fia Saulo e whai matupu. Wa ia liu esa ia tia. Wana le whai wina a upu. Manino malamalama le fiong pa ia le tua. Le vala wina e le tua o Samuel. Fau Saulo e avea matupu o Israel. E iei se whea o finangalo le tua ia Saulo. E whaatino e Saulo le ngaruenga mal finangalo le tua. Na mafu ai o na whau o e Samuelu Saulo. E avea matupu o Israel. Walu Saulo e whaatino le ngaruenga maripolo a inga le tua. E alu e wha umatia a maleka. O le tupu whaatasi mawhine o tane se ia o lava I se tama whatoa whanau mai. O manu o mea uma I wha umatia. Na Saulo e whaile finangalo le tua. Peitai ua tātou malamalama mamanino. I le whātaunu ina e Saulo o lana ngaruenga. Whai mai na pue ola e Saulo le tupu o Amaleka. Whasau ma mea pepeti. Whai mai e osi ei le taulanga I leli. Mafuanga le ana toi o mai ai le fionga le tua ia Samuel. Samuelu. O le fia ia Saulo. O le usita ia. O le whalongo. I le whiau ma le polo inga tuinatu. Ina ia wha umatia a toa Amaleka. Ai peitai. O wha sauina e Saulo. O le tupu whaatasi ma mea pepeti uma. Malona ma whauwhau. E osi ai le taulanga I le atua. Samoae malau whaafonga. Manino ma malamalama I le awhionga pa ia le atua. O le alo wala wina. O le tofia ina oe malau whauwina. E vea o se tausi a inga. A vea o se tausi nu. Tausi e ka le sia a ale malo. O le fina ngalo le atua. O vala wina ma wha wina oe. O se tama tausi a inga a mi o tonu e usi ta I le fina ngalo le atua. A o se tausi nu e wha maoni le fina ngalo le tua. O le tausia ma vala wina le ngaluenga le li. E wha maoni le fina ngalo le tua. E wha pena le malo. Le ale vala wina o vala wina I tātou ma wha wina le tua. E whaialo le fina ngalo. Samo ai a tātou siusita. Tātou te wha longo le siufafonga o le tua.
Pese alo na fina ngalo mo i tātou. Ai awa nei whai o tātou loto. Whai mai na whionga le tua. Wao le whalongo e sili le taulanga. Male ususta e sili le ngā o le mamoe. O le whamanatu le nā. E leo mana o le atua i se taulanga osi. Ai mana o le au na whilwhilia i le whalongo. Mai le sili fo i le ngā o le mamoe. Ai sili lo nganga ususta i le atua. Tele mea o tutupu Samoa. Ainga nu e kalesia e maiso le tātou atunu. Una wala tātou le sa vavali. Le vala wino tātou e le tua. Ma le wha wino e le tātou e le tua. O i tātou ni au auna le tua. Wha maoni Samoa i lo vala wino. Taitai o le atunu. Ia tātou ngā lulue ma le whamaoni. Ai maiso le tātou vala wina. O le usitai, o le mea sili lea i le sili whanga le tu. Ma le whalongo, o le mea pito sili lea. Whamnia le tua Samoa i lau whafonga anga, i ne yaso, o tiu te mawhaiva, mo le tātou vala wina. Ia le anga le lei o le tua Samoa, i le ulfafo, le ulfavle, i tiu te mawhaiva, ia le anga le lei o le atua. I le suafo Yesu Keriso. Amen. No mātou tamai o le langi, o le nganga e fo i atu i ate, o le whamanu ma le whaftai. Whaftai lo wanga le lei, whaftai lo alofa. Iau a fionga pa ia sa mātou whaitawina ma whasoa le nei asu. E whai malu i tau i a Samoa o whea ngai mo lātou tiute mo lātou whaiva. Wa tutofi ai lātou. Ina ia mawhai o na lima taitai ina ai lātou. I lātou o whilwhilia e le atua ma whaawina i lātou. E le ngata i a inga nuu ka le sia e maiso le malo. Ina ia lātou whaia ma le sao ma le tonu mea uma. E ala i le whilwhili ino i lātou i le whina ngalo le atua. Whaaftei tele tamai le nei atu nuu, saunga le mu e whamni e nai Samoa. Whaaftei le tofi le mu o Samoa. Whaaftei au whamnianga, o whamni e nai so mātou atu nuu. Ai maise o tala le lei o whaatala le i nai Samoa. O mwhai na lima taitai nai mātou. Ina ia mātou whai ailo whina ngalo, ai aua lava nei o mātou loto. Whaaftei le taulanga tongi oran Sauniga lo wan. Mātou te talo ia au whamnianga so mātou atunu. Taitai o so mātou atunu se o lava nei whana witi. Ia au whamnianga ia te ilantou. Se ia whamnia i te māmatina mātutua so mātou atunu. Whamnia ia i lātou whātau tolia i wharemai. Te tonu a inga i mai o le tino. Ia o ilo wangare leia mai se au whamnianga ia te ilantou. Ia whawhausia le malosi e mwhaionto e whawau wina o lātou tiuta. Se e whamanuia nei whanau a onga, whia ngai o i lātou mā o onga. Ia au whamanuianga ia te i lātou. Whamanuia iau au auna ngā lulue. Lātou o lo whaia le whaiva o le wholawholoino lau. Ia au whamanuianga ia te i lātou lo mātou tama. Mātou te tālo tama whamau lalo i o luma. Lo mātou atunu o se atunu o se maanga sale i o luma. Mātou te tālo tama ia i lo whangia. Whama ngalo mai lo watu nuu. I mea o mātou se maanga sala i o luma. Mātou te whaia ni nei te talo ma le ngangalo lo to maularo. I le suafo lo walo pele o Yesu Keriso. Amen.